Werire bya umwanjwa homo ligereri litukaliga lya Jumanne tariki 5 cy'omutyenyi ogatano mwaka bwekiri bubere na 2025 eke nekiunga chinza ibere tukosaba kwabira sengenjo twanyorirwa kaigo sengenje bitango bitale konyarekana namanga anyaraka bakwanekiwa ase abananchi bagenda kurwe birengera byabo anene mono igoro yekiganja kelkia CDF iganja kelkia ngafu nabo igo okorosi gosokani okorosi gwekiganja kemanyekanda na Senate Oversight Fund Oversight Fund ekiese abakenya bagenda kurwe birengera byabo nabo yone litukere mulioka magika yabakadino bagumira na chinsemo cha Vatican ime yomo cha Rome Italy konyaraka babako mochora omo popo muyiko ira libagalia ye popo Francis jeni gongoro kuharo ni ototo nyengiri kurunse memenyeri ni gakoro kwa Wilson Makori na haya negatia na kualiganilia mara kwa yale mali ambayo shule iko nayo, walimu na kadhalika. Hiyo ndio sasa inachangia the STEM ama the pathways ambayo watapewa. Emirobelio nigegenrete igoro yogosoa ase grade ye 10 gose senior secondary. Lende. Aina ubatagete chibese chibachirusie ase national government bache kuchirani gaise bunge yabo ya county. Iga stoko chikoenda ntoko ikera kende ebrengerali aho nigo bigendete gusangerali wana kurwegwa igoro ikiganja ke NCDF na kelikia ngaf nenere kiaruta matari baru borete neronga nenchira igo buna banyeremete ekero gitegia chiteke karara maguta kaera na babikati mugete abamenyi babugia kumu nigo bamurunganirie para embe ere chinsemechyo Mwanjo moligerali ekionga chinsebere nigotogo chaka kurwa chinsemo cha marani bunge ya kitutu cha North County ya Kisii ese abamenyi bechinsebe banyako bagweso kelikulia lero kumira na amo nababwatani kurwa se bunge anemone kamati eliyo kuligerelia amangana yeli chiko ase egendete kusangelia birengerali igoro yekiganja kelikia NCDF kiganja kelikia ngafu nabo igo ogochaka kugiganja ekeya kemayitemna Senate Oversight Fund abange ndigabararakanire kosegeta ikiganje kyo gotigara ase ensemo ya serikali anene munago tumanye mulikito Daniel Onteri Ugukwana nsensemo ya marani meyebonge ya kitutu cha North ase county ya Kisii chinga kichogo sangele birengerelio igoro yechibese chikegancha kya NGCDF mugasolero abamenyi abange nigo barorekana kwegerera chibese cyo bateba bunanchi bwenereti kunwa kurwa se serikali nene ase kelibuna mbagenderete okonyeka kurwa se chire igo ntumuna bakaji ba North kitutu chache tuanchiranire nga CDF agenderere kiara yatokonyire abana kinyagitari nyumba je obisi cyaba chief igo ntu notore tiga CDF agenderere asomega bo sangirire birengerelio oyikirenwa nabo bisa be kamiti igoro yo murobelio iga abo bisa kurwa sabisi yimobunge wensemega umusiki Jafeth mukayanya kundi bomenyi nabo bwateni au yokoleka ase skuru ye secondary ya Baiseke ya St Monica nigo bakwanera uboba bwabo kibese kiga kisa koirwa ase chi county bunate bawikira obokoreri ase nchira y'ubwango naigo ase bunge no barayi barabaikira so bwango kuba no nyene chibasari na nao emechando yabe menge gokolerwa aso bwango ase tayari chabisi cyo cyagachire titokonyora konya ng'ombe yeite ito kama twanyora mabere twanywa bamago torentera bone mbuli etabwatia mabere guseng'ondi ase gotika chibese chigendere koba ase CDF ekiagara no tokonyora obokonyi kurwe kara tobwati skuru otogoichoria twaegwa epasari isaini onye no kubwa serikali yaitemente chibase chichase constituency chiba chinyinge eliagara chitokonye chiagache chi skuru cheito ase igo ntotageti omonto aira mangana kotini achikoteba ng'eke kabeiga ase ng'encha maeta maiti chibase ga county go chigo chinde chirana naende go national ingi chiko iranera na into abantu tuchandikete nsa ingi titatigerwa ase chi constituency chikoregasi una chigenderete gokora bamenta bona gwetera ase kiganche kyo amagendero amange boiga akolirwe nekiganche kiga niko gegutumeka mona sukongura chipara ichichirange ne chisukuru
korosi birasi byekerero igati ya magania ndamange wetere sibesechi twanyole chisukuru chite birasi byagachiruno anyeni guys tote ne marani yeito St Monica gebwate kerasi kenene wetere sibesechi para cheito igarubora chipara naenda babunga aba bagachaka kuomana bono lende naenda ubatagete chibesechi bachirusie as a national government bache kuchirani guys ebunge yabo ya county igaya stoko chikoenda ntoko ikela kende toko chikoenda twatachana twatebe chifomu challenge chifomu 20 chibasi yetu tyachiberese national government ekaraji aberese national government igana otokonyora lero bakomo chumba chako somia bana bakagasomia bande bakorukunga batare kogenda chisukuru cyo komenya imi abakwande si arambe school agatoa chibesa totali kuboli mu maswali tali kuboli bunyomba kikwarwa chibasi yetu tyachiberese national government ano amangana arabera boronge igobwi support period yenga tigeti bwe chibesi yetu tigaregora alistigo control boronge no mochumbo ito chavet aru orwanera linganeli tebi abande nabaro bakubwatisie une tresara ya serikali na eligere linganeli yete bichagotokonya buna bana ase berengererio byo bamenya baiga nigo barorekana ko mochia abarai abo baretete kerengererie kiga nabuna nigo babegete amagani abo bosio no koigotia chinda chabo baroboka banyene natali amaganio yo mokenyo kawaida kurubateregeta seni kyagetembe kurega se county ya Kisii litere nguru ko Daniel Untiri mwacho muligirili mero libune yo niko yanya kwa kandra ase chibunge na namana kurwa se bunge ya North Mugrango muligitu polika pokara nika ikachinsa mecho na kutwalega nero robotro kubwatia igoro yemero beliyo kuligibirangala ligoro ikiganje kya NCCDF kikiangafu na boigo ekyo gya Senate Oversight Fund neli tukulia kaberero lyo gusangereria birengererio igoro yokanya gwo gukorera gatiba amonchirerio Buyigani gukorekana meye bunga ya iga ya North Mugrango since mechiga chekerenyo Rubelio nyara kuba gukorawa amo n'umujumbe bwerogongorega muske diwashinyamoko It's being governed by an act of parliament. The intention is to make sure no Chikoku as per the proposal the jailer Chikoku na constitution so that those 3 funds chibe governed properly. Ukwane kirekyo bananchi niko bagendere koba bakoko boko koroisugwa kwe egatiba asabaganire kiganje kya CDF kobeko kobali chiko na weigo ekiganje kiri yangaf nekiga kya seneta nyara kobage koroisugwa boigo bunenjere ya moyo kobali bagali abene gukorera abananchi amagenderero. CDF imesaidia sana tangia ilipoingia wakati wa Kibaki, mkikumbuka ya kwamba wanafunzi ambao hawakuwa wanajiweza wamesaidiwa na CDF. Arafu moise kokana buna saisinde skuru buna nche mukonyara gosomi bana yagera bono anyita yabese yindo konyara gosoma ndogosuka ense itote konyara gotwaro borabo igitambukiro korengana mana borabo batebere kyagendera ko bagikoba konya bananchi asibayigo baganire komentwa inengo ya CDF atwezi pinga hii ni kitu automatic na kinaangalia. Sasa hizi tunatuambia account atusioni atuyaiona tumefanya nini mondo ogana magana ya CDF gaki mukani byagera batakambaro batari kwenyara lakini benyarire asengenjo yogo soma wa abana bako kibesiko ruwa yagende skuru lyoka. I'm a product of CDF. Yarenge bota botoka na CDF yarengo rabunanda bwato muigori singesoma so go support CDF 1000+1. Ule mwenye alikuwa ameandika ati hiyo CDF itoke angaliwe mara moja na kutolewa, kwa sababu hiyo inasaidia watu wasiojiweza. Presentation number 2, registration number 4, number 3, oversight. Hapo kwa registration unda hizo katiba, unda hiyo sheria, hiyo fundi ibaki hapo. Ninga na mujumbe bworogongoro iganera uyo nyara kubaga wikirina sajega ayiroko bokona gateye bakibese ciniko cya konyira bange nakulira ngachinga kibirengera birasanga dukurase cinsemo emergency ya Kenya batukonyara kwa bakuye konera se bunga ndakugiyite ko balici kwere gokonya amagenderero. Will as many as of that opinion say aye? The ayes have it. Yingo ripoti rigeta sinike obwanchete kya gatembe kurasi nseme chiga chekerenyo
echo chigotoka meya North Mogrango meya county Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp okara na umwancho muligereri kubwatikana amone birengera bigante gusangirirwa nigo mulikito sami yenda anyara kabaga kanyora libaga na gukwana negati yabamenyi ime yomochi obosongo abo igo fanyara kaba bagusanga ibirengera byabo muna oroboti rokobwatia rokoroke kubwatikana no guchika kwa rwegwa ase kigambiro igoro yekigancha kia NGCDF ekyo kiana kia ng'ati kebwenereti koreng'ana nerichiko nigo bono ebirengererio bigenderete kurwegwa igoro yekigancha ekyo bana gweteng'a yondongerye ikiubu bunge kero teba ng'a CDF erusibwa ensemo y'abamenyi babosongo nigo besokire na kurwa ebirengererio byabo igoro yekigancha ekyo ase banyara ko baba gotogia obokoreri bwaye Igwe CDF ni kintu kingi sana in Kenya. So iko togosaba serikali yala egende kigenderere ekiagara CDF yakonyire abana n'emikiri metaka yetari kwenyara. Ekipasa sebuno mwiboli basi licyakonyire. Ese sababu mfanya wale abayuri abantu bari kwenyara kwa kanisa school fees kwanyore pasire ya support ba mwana wagenderera sama somo manufaa CDF wate woja somwana ngi kawaida nelinga omwana omotaka ngonyara ari konyora ngonyora ari kwa kaniru kibesa na CDF onyara kubaga gosoma kuna abana bandi koreng'ana nabo NGCDF yakonyire abantu abange anene mono bari abokonyora gwense konyora obokonyi bw'ekibesa gwetera ase kibasari iri okoira abana kisukuru inche kwa maoni yangu ngoteba CDF gwetigara kobera ororo ekiagera yatokonyire wakanira abana school fees ne benke abokonyora yabo booster wakorera mangana ndabira atatu inche CDF oje yatekonya na constituency abana banyana ni pasari akire school CDF yakonyire asa abana bari batari gotakwenda school yakonyire abana ngonyora bari pasari basomire bari batakanyolire bayiboli batari kwenyara pi kuna chintakana bari batakwatia bayiboli banyarire kugenda school kebo asengenjo CDF kuru yagajite yakonyira abayiboli ababataka bakoira abana school wetera CDF gwetania chibesa basari nigo baenekire ng'abono yanyare kobage kurwa obokonyi na magenderero ao na gusaba ikiganche kyo kigendere ko baroro CDF nene gotokonya amagenderero amangana yo korosi chisukuru amangana yo korosi at least CDF ngotokonyera gotoroseli no ena constituency ya roka na kaba ebintu buna chipara chindoche na gotorosa chinsoko asitoko kuchamache ibintu nebinge CDF gotokonya. CDF ninaona imesaidia sana upande wa shule kujenga madaraja nigo bono basabira ababunge gwetera ase ebunge enene kwenekia ikiganche ki ngwikira na kire koreng'ana neri chiko betakira ababunge bagenda parliament baetiri chiko so that the constitution bori ababunge baito anyebeke bari chiko ebene rasima kiro mwana anyore jengo saba abachumbe baetiri chiko ligoteba CDF yagenderere ababunge wafanye namna yote ili ikue kwa sheria hii maneno ya CDF ikue kwa sheria liko na bliko lianchirana gwetera saba chumbe ekegera abachumbe nabo bakora lichiko parliament ngondo chenga abachumbe nabo bakwanda baikaranse baetiri chikelyo CDF etikale bunge ku reporter ya Getembe Inchen Sam Miyenda Muligereri chingaki omwaka oiga ole oyubo kwarigania abaruke gochigosoa ase egrade egiekomi omwaka gocha nigo bono omo DCC gose omo sub county commissioner korwa ase county ya Nyamira omosubat Faith Kibrono niganyaka baga korwa gosika kwerera igoro yomoroberio mogima asanyaka kabaga tabuna nigo chiskuru cyanyaka bachikoligererwa na kolingoligwa na komanywakera eskuru chinguru cya esechire na igo aborokigwa nigo bago chigosemigwa kochora chisukuru chiribago chikwenda ase grade gie komi kolengana amo nobumanyi gose chinguru chie eskuru eyo amo nemirimo eliranya kaba gwego chi gokora mulikito Fatigadi Gisemba na mange
Emyaka ni 11 yaitire gesa aborokiwa abatang'ani imeyensi ya Kenya bachagete amasomo ise y'umuroberio OCPC nigo bono gochakira umwaka ogocha barache gosoa chisukuru ch'esekondari abwase omworokiwa oria ore klasi keria gya kianda akageire gochia kwayechora amasomo aria arache gosomera ekero agoswa egrade ya 10 amasomo ayaiga nigo abaganire chinsemo isatu korende kira omworokiwa nigo arache kubetererwa gosoma omuremo bw'esabu egeswahili nabo igo egesongo koreng'ana no sub county director bw'echisemi imeye sub county ya Nyamira South Faith Kiprono nigo atebirekera eskuru nigo ekwegwa emiremo eyo bagosomia abana buna bang'ana kule. Sasa wanaenda kufanya mambo na pathways ama wanaenda shule kulingana na ile pathway ambayo watachukua. Tayari tumefanya assessment of our schools to ascertain the kind of pathways that they'll be taking. Hii kuna pathways tatu, moja inaitwa STEM, ingine inaitwa social science na ingine inaitwa performing arts. Mwalimu wanaangalia the resources, rasilimali ambayo shule iko nayo, walimu na kadhalika. Hiyo ndio sasa inachangia the STEM ama the pathways ambayo watapewa. Omo director oyo igaboigo nigo amentire na kubasegeta abayibori bonsi abo babwate abana bare inse y'umuroberio OCPC korrabuna abana babo kubaikire egrade kya gatatu babwate enamba eri manyekaine buna nemis eyo irabakonye ekero bagokora ogotemwa kwabo ase grade ekyo kya gatatu egrade kya gatano narimo naboigo egrade kya kianda ase babwate amatemwa amanyekaine buna KJSEA wose Kenya Junior School Education Assessment omwerio ye nigo enamba eyeiga irabakonye omworokiwa ekero akung'anyiwa kurwa eskuru eyemo gocha eyende. Sasa hatutakuwa tunatoa mtoto shule moja hadi nyingine pasipo the formal transfer procedure, because ukichukua form ya transfer hapo ndio utapewa hiyo nambari. So mtoto atatembea na hiyo namba, akifika grade 6 watafanya assessment, na sio assessment ya kwanza, because throughout they'll be doing the summative assessment. Grade 6 sasa wanafanya ile inaitwa formative. So wale ambao walikuwa na watoto grade 6, mnajua juzi tulifanya registration January tukamaliza, and they've registered for an assessment that is known as KPSEA. Grade 9 sasa tunafanya mtihani nyingine pia ambaye inaitwa KJSEA. Hingo reporter Gatembe kurwase bunge eyeiga ya West Mugirange yego tokemenye county ya Nyamira Njefatgad Gisemba. MCA we ward ya KC Central Moske Wilfred Monyenye yoge litukolia lero iganyara kaba agakora okoigorwa gwe class ya ICD ase school ya Itundori yo school yo boroso ya Itundori eyu egotoka ime ward ya KC Central kolengana no Moske Monyenye yoge niganyara kaba kwaneke abuna gwikira boniga niganyara kaba kwaneke buna ebrasi ya ICD ngwa gachubire ase school i commissions ejire cyo boroso na ndi chigotoka ime ye ward ya KC Central waigo niganyara kaba kwaneke amagendero anyara kaba kwaneke ase ward yo nboigo abaiboli amo nabali mu beskuru yu ya Itundori igwanyara kwa baba kweterera buna nigo aborokigwa abuponya konya bagosoma grade keli egekego CPP1 na PP2 nigo bayitira makongu asabagosomera ebirasi bire ebirengo ebibekegima munagotumanye mulikito Catherine kwambuka nyaboga. Bune njira ya moyo gusira chisemi ime ward ya KC Central ritkuria rero nigo omwe msebe ward yo omoske Wilfred Monyenye yoge ara abene omoye gabo kuigora ikiras gya ECDE ase skuru yo boroso ya Intundero Iwana PP2 babe bago somera roro na ende nyomberia babe bago roro barura salia chao pero na nyego irobija linga kimoigwete
gukwana chingakia are kora omoyegoyo omoske monyenye nigo ainekebuna nigo aikeranirie amagacho yebirasi bya ECDE ase chisukuru chonsi 10 echichire imeye wodi yo ya Kisii Central. Masombo maate na agache kirasi. Nyanjua nkwa agachande kirasi. Kisi primary kirasi ngegenderete. Gekomwe kirasi nkerete. Nyaura nkerete. Kiamabundu nkerete. Nyataro nkerete. Maate nyansanja nkerete. Iko chisukuru chiana iko michonsi bono iga anda county yaito injamo no mheshimiwa gavana ito ebirasi 10 byaerire bono rero eke otowe ke officially elinda abana baito baba ororo. Egento nande nabatebya bayibuli baminto n'abana esukuru esomonero number 1. Omwalimu omonene bw'esukuru eyo nigo arokyo mogokoye ase getambukire kyo na kumwiranira ambuya mono omo MCA oyo egento boigo gyasegetwo na aborokiwa na boigo abaibori b'esukuru eyo. Ari class ki abana ba nursery kiageta kwenye bachande kile wakasomera mabaki. Abaibori na walimu tumefurahi sana. Ngo mheshimiwa tumekushukuru na tunatumai kwamba abaibori moche bono tobwaterane torosie kirasi gitu tobeke teaching materials digera abana banyare ko babagosoma. Twarorire kirasi yakiganie ke kiarosi go abana baje barukinda amali mokorra buyaiga so alizi muri gerali ali sabana barwa igara sabe nanda abana boroje buna barabake ale busero nyinge. Esukuru eyo nigo yabwate ebirasi by'amabati ebyo ebirengo byabo konye byabaire ebibe mono gose konye byagotire buna baherera aborokia abayibuli naboigo aborokiwa b'esukuru eyo. Amanda twaracandikire twarurare none nyina abana baito mabuna bari bagundete bacha murutse rero no twairwa sagaya abana baito bacha banya conduce with environment yasaba koraki bagosomera none na makuba babwete bano nacha koraki nacha ngo reporter ya Getembe Eriane Catherine Kwamboka Nyaboga. Manjumurigirie skuru yunige korkunga intundero nia nige gotoka ime ye ward ya Kisii Central namono chinsemo chiri chia otamba gote Kiogoro togotikana nayo manjumurigirie nigo litukulia lero bamenyi baiteresi eyo egotoka chinsemo chia Kiongongi sub location banyarkaba abakwegokera getambukiro gyo konyora abagambia bakegose aba assistant chief as chinsemecho asomo yigoyo onyarakaba gokurawa mono sub county gose omo decision Kitutu Central sub county Juma Walelo nigo abasubati banyaka bakubolirwa nabaro konyarakaba bakoligi ebiroge ebyo byobogambi bunago tumenye molikito Tipon Asanya. Sasa mjue kwamba huyu amekuwa mfanyakazi wa serikali ambaye inaonyesha pia mamlaka. Ase omujegabwa aba assistant chief abaya kubekerwa kigutwa ime ya Kitutu Central sub county Jogo location abamenyi baiteresi naboigo Kiongongi ngobono bagokera Chief Judy ako wapi awasalimie. Thank you. Nashukuru sana. I learned from the best. Yeye ndiye amekuwa kikaa na mimi kwa muda mrefu. So among us our chiefs na mrangi number 1 na wengine nitawapea namba tukikutana huko luncheon. Tunapotoka hapa sasa ni kuanza kufanya kazi. Nimekuwa nikifanya kazi hapa kijijini lakini nikifanya kuongoza. Lakini leo ninasema ya kwamba nimekubali nitafanya kazi na nitafanya kazi na moyo wangu wote. Mtupe tu kazi rahisi tuweze kuwahudumia vyema na ofisi I think kuna wale wanajuanga ati ofisi ya chifu inafunguliwa siku 2-3. Mimi I promise I will be there from Monday to Friday. Ikiwezekana hata weekend naweza kuwa ukinitaka. Omujega obagokurawa nombo deputy county commissioner Okitutu Central Juma Walela nikobono asigita abasubati wesokia nabo igokurwanirira amabaganga bunajaiga. Wamama wengi wanakosa interview kwa maana wajulikani kama hao ni resident. Wewe ulitoka Nyamira umeoleka Kiongongi, ukileta ID yako inasoma Nyamira ama inasoma Western ama mahali ulitoka. Wakati naangalia hatuwezi thibitisha kama wewe ni resident. So kama wamama mnataka muhakikishe mwambie wazee wampe marriage certificate.
Kama karama ni mingi ya kufanya harusi, ukuje mimi nikuelekeze mahali utafunganishwa kwa muda mfupi na kwa pesa kidogo. Nanyinabo abagambi abayani gobono baburiwe gukora imirimo yabo buya batarikorokia bwanchiriri bonde. Na hiyo wasee ndio viongozi kutoka nyumbani, na hata DC akiwa hapa huwa hao wasee ndio wanampa ripoti kenye kiko kibaya na kizuri mpaka wapewe heshima. Jambo la kwanza, umepewa kazi, consult. Kwa hivyo kile mungeomba zaidi ni busara na hekima ili muongoze eneo letu kufikia kiwango inayotakikana. Komenta nayo Madam Margaret omanyekanete muna St Jude. Mimi nilistaafu kutoka Kisii County Government. Nilikuwa governor's advisor Governor Ongwae, na mimi ninajua uzuri wa serikali. Lazima tuheshimu serikali. At one time Bwana DCC atungetoka Kisii town na mguu saa 2 to walk like this kwenda nyumbani. Maneno ilikuwa mbaya. Chingaki echechoni gobona bananchi barwekorera kwa boguchi asabagambi. Musikize mtu vizuri sana akikuja kwa visi. Samba ndiye ameua watu wengi sana hapa Kisii. Tafadhali mtu yeyote akikuja kwa visi yako, kwamba ni maneno ya sema, msikize vizuri, fuatilia vizuri, hiyo maneno ishe vizuri, kwa sababu Samba zimemaliza watu Kisii. Kuripoteria gitaseni kia ubwanchete kia Gitembe kuroiga ase ward ya Kitutu Central kutoka imeje bunge ya Kitutu Chache South imeje county ya Kisii ilitadia na igonkoro kwa Dipon Asanya. Mwanju murigereri chingaki University ya Kisii eganete kweroberia gochi kobekerwa gote kobekera abarkuwa batangani bali bagosomera mangana yoborwali chigutwa nigo litukoria lero yanya kwage kwaregania amoroberio obo free medical camp goso bweni bwausa uyura chikoba gokoreka chitaliki isa na isa tocho motinyoyo ase banyaka bakoboria abantu bonse konyaka baba gwesokia eliko nyaraka baba konyora obweni bwabusa munagotumanya umurikito Ruth Murara. University ya Kisii nigo litukoria lero eri nekiego chingera mono aga yabarukigwa abatangani abo bagokora tikosi kiricho bochenu gochia kubekerwa egutwa umwaka uyu. Litukoria Ramisi tariki isana esatu cy'umutenyeyo nigo kinyagitari au ichichu kubwatirana amona Kisii University kirekerane ase medical camp eyaliganirie amona Kisii University ilikwana na okorenga ase balibonsi baranyare gwikirana okorenga ukuni gukurabe ukwabusa amona koena na ubugwenia gukwana na Getembe TV nigo omuteneneri Odin of School of Health Raymond Oigara gubwatirana amona gati ya bali mukuru wa ase University ya Kisii egati yabo Evans Doris amona Jimmy Barienu tena. Mimi naitwa majina, mimi naitwa Dr. Raymond Oigara. Mimi ndio nasimamia shule ya nafunza maneno ya afya, yani School of Health Science. I'm the dean of the School of Health Science. Na vile mmesikia tutakuwa na medical camp, free medical camp ya kutibu watu bure kesho kutwa tarehe 8, sio mbali. So ni kesho kutwa Ankiende. So tumewaalika nyote watu kutoka Kisii, kutoka Kilgoris, kutoka Migori, watu wote wakuje watibiwe bure. Na vile mmesikia kuna matibabu kila aina, na hata mwenye sio mgonjwa akuja apatiwe habari juu ya afya, afanyiwe screening, apimwe sukari bure, apimwe pressure bure, mwenye anataka hata kupimwa HIV atapimwa bure. Jimmy Ongori from School of Health Sciences, Kisii University. We will be having screening for various diseases such as diabetes, hypertension, cancer of the prostate, cancer of the cervix, and also looking at obesity and other diseases. We have partnered with many other medics who are coming from all over the country to offer free specialist services to our residents. So I take this opportunity to welcome you. The camp will start at 8 to 5 p.m. Thank you. Medical camp weye abantu batakonyira abange abandi kurugusi
iga bagakora biashara town etugwanje igibwato machoko muntu bunogo soaiga kwirika abantu baro bagukurika erieta riao asukurwe miaka kwagenda sabanyagitari bakorora baro batakeire kogenda gupimwa ase lab mwacha kero kwapimira kwarakanire ng'oburoiri bwa omborobi kwagenda pharmacy mariogo naratuke kwa Stella Maris Kio anatoka katika Kisii University School of Health Sciences. Mimi ni mwalimu wa waunguzi, we train nurses in Kisii University, na mimi ni mmoja wa walimu. Tungependa kuwakaribisha wote katika our free medical camp yenye tunaangalia magonjwa tofauti tofauti, but most important we shall be doing screening. Tukiongea juu ya screening tunamaanisha kwamba tutakuwa tunapima magonjwa tofauti tofauti, na uzuri wa kupima magonjwa tofauti tofauti ama screening ni unaweza patikana kama uko na ugonjwa mapema na uweze kushughulikiwa mapema. Macho inaitwa Kisii Eye Hospital, iko pale Nyancho. So kwa hii camp ya tarehe 8 tutakuwa tuna partner na Kisii University kuangalia maneno ya macho. Ninawahimiza wote wenye wako na shida ya macho, hata wenye hawana shida ya macho ama wana shida yoyote ya mwili, mnakaribishwa nyote mkuje mutibiwe. Asante. Igo baburirie abantu bonsi gwekirana ase medical camp eyo lekonyora okorengwa na kwegwa ubugwenia chinga kichyo butara onye uburuiri butaragendare. Nigo boigo baburirie abaiburi koreta abana babo ase University ya Kisii lekonyora obosemia na kubikirwa chigutwa. Kinko ripoti ya Getembe kurwa ase University ya Kisii ncheni gongoro kwa Ruth Murara. Mwanjo muligiriligo ikirabu na tokolera kionga chinsa ibere asenchira yobo ikiranu ncheni gongoro kwa Runyo Toto Nyangiri tonyole amange kionga chinsa inye. Kuna sema imanyirio ni goto batanara Wilson Makoli. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, Mangana man, Bangina ninjo. Amumurori ano mungino mo wakoli ondigereti na yayo ndigereti goje. No manyete na aye ano ochiche tongali maje tata chiara se irondonga umugusi atete ochiche tongali maje chiara se ondonga ngare chiachire jino bwatu to goikera ai tongali maje ngona mabero bwatu na tongali makombi tayo bono tayo ochiche tongali maje chiara se irondonga tata chiachire chinchiyo ochiche tongali maje chiara se remereria kabomo remereri bono ngibito biri wakarete ngambi na obire gombiribo bono chako bugimo buna bole igo bono tato chiche tongeri maje chera se irondonga mugusina batebete gore mereria kabomo remereri kabisa na ndo menga na buya chete igo nya kukagite na bigo chikoba buna bire tibiribo ai no chiche tongeri maje tata Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, Mangana man, Bangina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile Provals alia
au Oriental, Elegantal, Versatile Grows na wigo na Versatile Mat. MRM ni kubwate lifestyle ayogo chana Roman, Jinko na wigo web design. Mabwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green. Ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer. Mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango. Edukenyiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo musongo iyo irangene duka ya Safaricom. Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone